Des I astudio yn Gaerdydd gan bod y ddinas mor hyfryd. Dyn ni mewn leoliad ardderchog, traeth ei gymuned I ffwrdd, a mae gymaint o bethau I wneud. A mae yna gymdeithas Gymraeg really cryf yn Gaerdydd hefyd. So beth sy'n dda efo'r prifysgol yma, dyn ni efo lot o bethau technoleg really modern yma. Dwi'n meddwl bod e'n bwysig bod yn person sy'n brwdfrydig, ond hefyd bod sy'n gallu ymlacio mewn unrhyw achlysur. Peth pwysicaf oll gyda unrhyw un sy'n gweithio yn y gwasanaeth iechyd, pa bynnag maes, yw eich bod chi'n frwdfrydig am y maes ydych chi'n ein dilyn. Chi angen bod yn person sy'n moyn gofal am bobl hefyd, a mae hwnna'n yw'r sgil real allweddol. Bod yn hyderus yn y cyfweliad yn help achos o'n i'n gwybod beth o'n i'n moyn dweud. Mae'r cwrs yn cystadleuol iawn, felly rydw i'n gwybod rydw fi gorfod wneud lot o bethau I sefyll allan o ran pobl eraill. I'r myfyrwyr sy'n efallai meddwl am dod I astudio meddygaeth, byddwn ni'n gweud bod e'n bwysig iawn I gyprofi gwaith ac I wneud gwaith gwirfoddol gael y profiad yna. Yn anffodus mae rai fy myfyrwyr yn defnyddio Holby City neu casualty fel ysbrydoliaeth I ddod I nyrsio, a di hwnna ddim yn ddigon. Mae rai bod chi'n gwybod beth ni'n disgwyl ohonoch chi ar y cwrs. A beth fydd I fel unwaith o'ch chi'n gweithle. Nes I wneud yn siŵr bod ble bynnag o'n i'n ymgeisio I, bod fi'n gwybod strwythur y cwrs. Da ni'n cymryd yn erbyn neb. Mae'r philosophy o dan therapi galwedigaethol yn golygu bod ni'n dderbyniol o bawb. Da ni'n gweithio efo pawb. O'n i'n cofio pryd ges I llythyr yn dweud bod ni'n cael fy nerbyn ar gyfer cyfweliad. O'n i'n dechrau becso oherwydd o'n i'n cael gwell llachar pink. A'r noson cyn y cyfweliad nes I trio mynd yn goch. A dath y mas yn oren oedd fel Satsuma ar ôl y cyfweliad. Nes I troi, cyn I fi adael mas o'r ystafell nes I troi gwmpas rhaid, fi mor flin. A nhw'n dweud bod dim ots nhw'n edrych ar y sgiliau, ddim fel beth chi'n edrych fel. Nes I ofyn yn specific I gael tiwtor personol sy'n siarad Cymraeg, a dyna beth sy'n gen I, a mae hi'n lyflu. Beth sy'n y pen a beth sy'n y galon. Yna beth sy'n bwysig, dwi'n meddwl, ac yna sydd da ni'n gweithio. Cyngor I fi yw cer amdani.